Аԥсуаа хәажәкыра аныҳәа иазгәарҭоит есышықәса март азы, иара хыҵхырҭас иамоуп амилаҭтә традициа. Хәажәкыра амҩаԥгараан аҭаацәа Анцәа иҳәоит аҳауа бзиахарц, аҽаҩра еинҭәылан иҟаларц. Ацәыргақәҵа еиҿкааҩ, аҳәынҭқарратә музеи аетнологиа аҟәша аиҳабы Инга Шамԥҳа илҳәеит, ас еиԥш аусқәа рымҩаԥгара ҳмилаҭтә традициақәа реиқәырхара ишацхраауа. Ари апрограмма иахьӡыстәит амузеи ашҭа. Зныкымкәан, ҩынтәымкәан имҩаԥызгахьеит, абри амузеи аҿы еиҿыскаахьеит аныҳәақәа, жәпакы сҳәар алшоит, аха иахьатәи аныҳәа зызку хәажәкыроуп. Нас ахәажәкыра хаҭала иара аԥсуаа иҟаҳҵахьеит, аха макьана амза нымҵәаӡацт. Нас сынтәа иҳамоуп ҳарҭ шәышықәса ахыҵуеит амузеи. Убарҭ иаҳҵо зегьы жәпакы, нас ҳусумҭақәа иара ацәыргақәҵа иаргьы изкны, амузеи изкуп, аиубилеи изкны иааҳҵеит. Амузеи аекспонатқәа рнаҩс ацәыргақәҵаҿ убасгьы аҭааҩцәа ирбон Аҟәатәи асахьаркыратә ҵараиурҭа астудентцәа рнапкымҭақәа. Ҩымчыбжь-хымчыбжь ҵуеит ҳаҿуижьҭеи, ҳаӡахоижьҭеи. Амузеи азын иҟаҳҵоит. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа ахәажәкыра уаха аныҳәа шымҩаԥырго еиԥш аишәа дырхиеит. Уи иқәын амилаҭтә традициатә чысхқәа. Иахьа аныҳәа ишақәнаго еиԥш ахәажәқәа ҟаҳҵеит, лымкаала, гәыкала ҳаԥсы, ҳгәы зегь алаҵаны, аԥсуа шыла аҭаны, нас анкьа ишыҟарҵоз еиԥш. Иахьа иара хәажәкыра ахаҭа акәӡам имҩаԥаҳго, уи аныҳәа цахьеит, аха ажәлар ирхамышҭра азыҳәан иара март мза нҵәаанӡа иҭагӡаны, хәыҷык ашьҭахь аиха ҳхьаҳарԥшып ҳәа, имилаҭтәу, ҳаидызкыло, ишәымбои, иахьа ирацәаны ауаа еизеит, ари ахәыҷқәа раԥхьаӡа дунеихаан изымбац ахәыҷқәагьы ыҟоуп, измаанои ҳәа иҵаар, иразҳәашагь зхы шлоу аӡә дҟалап, насгьы анкьа аԥсуа хәыҷқәа шыхәмаруаз ачабра каршәа уажәы ари интернет ҟалеижьҭеи ирхашҭыз рацәоуп, ауаргьала ҵәҟьа абас аӡәгьы имбаӡац, нас араса ҷын иархны ирхәаны, иааиларсны, нас ахыци ахәымпали ҟаҵаны ахысрагьы уи са схәыҷра иадҳәалоуп, ҽаӡәы ихәыҷра иадҳәалоуп, аха изгәаламшәо рацәами, убарҭгьы ирбарц азы абраҵәҟьа уи аҭагылазаашьа раҳҭеит, нас акьанџьа еизгашьа, нас аԥсуа милаҭтә амузыка рҳәагақәа рхы иархәаны агьин, ажәакала, адуцәа рмацара иртәымкәа ахәыҷқәагьы алаҳархәны, бас иахьынӡаҳалшалоз ала. Ашәырқәа ықәуп. Абра, абри шыжәбо еиԥш, ари анкьаӡа акәын ианыҟарҵоз, уажәшьҭа иаҟәыҵхьеит иара, ирхадыршҭхьеит, амра аформа змоу, амза аформа змоу, акалакәыта аформа змоу, нас ацәашьы нахаркны, ари аҭәра, аизҳазыӷьара, аиҵыҵра, ааԥын, аԥсабара шааԥшуа еиԥш, ауаагьы иаатуа, иларҵо зегьы марымажахо, нас аҳалал рацны ирԥылартә еиԥш, убри ауп символс иамоу. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа убасгьы ирбон аҳаҟьа, акәыцҳа, акалаҭ уҳәа аԥсуаа рыбзазараҿы рхы иадырхәоз амыругақәа. Ахәыҷқәа ракәзар, гәахәарала ауаргьала иақәтәон, даҽа џьоукы ахыцқәа рыла ихысуан. Аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа ас еиԥш ҳмилаҭ ртрадициақәа ӡырызго егьырҭ ацәыргақәҵақәагьы реиҿкаара хықәкыс ирымоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.